election gana ningkanyo amo joto saimano ko kasale kasano bangnai tabuk congress ni Khoroksa leader Sam Pitroda mungi bo kaisa interview jago statement nikha je East India o phasing tongnai hai ka North East phasing o tongnai borok Chinese hai te South India o tongnai borok Africa hai East o tongnai yang Gujarat tai Mumbai hai rogo borok Arab desh ni borok hai tai North India o tongnai Kupur Europe ni borok hai tai bo andike statement ni mani yagulo borok ni party rongno bobai haksal engi thangka tai Bharat ni PM Pradhan Mantri Narendra Modi bo tabuk Telangana o thangjak election ni kok surna bage amo joto saimano bo ajaga tongte tenya kaisa kok saka Drupadi Murmu no president rirani puru congress ni kwbangma bororong no kebeng laimani bono president ria hnai haike bono sakosom huni wanchugui Africa ni hai hini wanchugui no congress rok president Drupadi Murmu no kebeng khana hnai PM saka haike antikhene BJP ni Khoroksa Assam ni CM Himanta Biswa Sharma bobo o Sam Pitroda ni statement no reply rikha jung North East ni bororok bo India ngai proud feel khayo jung Chinese ya hnai bobo saka tai congress ni kwbangma leader tongnai rokbo o Sam Pitroda ni kokno sajak yang ni birod khlaiye kok saka haipano Sam Pitroda bo sana naimakai chini congress tongpro Bharat asuk diverse country haipano kaham khlaitoni u gao diverse country hini sama jago North East ni phasing kai Chinese hai South phasing ni kai Africa hai amtui hini sawi kok ulta putang thaka binammo saya buklayo tamni himble nung kaisa dofano onyo bai tulana khlaiye samasaya tamni mai yang notice phasing rogo to sung Chinese sanjaka amsaka jolibo amo sawi se lab grai amno bino racist comment no beleke kwbangma borok no sajagya ngai tongbayu tamni himble bina akok sama jago kaisa beleke joli jangnai hai kok amsuk joratoi notice ni bororok Chinese hai Nepali hai momo jinki rokhni hinjagi faitong tabukai Khoroksa minister rokse Rahul Gandhi Congress ni Rahul Gandhi bini Ghana ro tongnai se haike sawi tongong kai yang notice phasin ke China hai ayang South phasin ke kosomni bagai Africa hai rokhni sawi tongong ke ba sobole sajangna sa amono kaisa politics beleke hamya o jago je mano jeno kok salayo hake te kaisa kok norok ang bai kringnani musung khai Rwng Tv Tiprasa Facebook page tongo link description o rijak norok follow khlaimano like khlaimano te je nangmani ang bai kok saimano te information kaisa sung norok honani musung kai ang bai share khlaimano ayang tei hake yang North East ni kokno tam sasinai North East ni bororok China hani hinjakmani tawakai minister sirisi hinjaksi o yang North East ni bisingo Tiprasa rong no naine thangka to am to sana se kokri ka Tiprasa rong tebo amse ka tolau klekja nijine haste o surisi jai khaje gya damre ji gyang tong tinin video am sunun no video na sajak like khlaidi tai share khlaidi o video no tai o congress ni leader amdike racist comment khlaimani norong motisa sa saya comment bising tike saudi am sun tin video hambai